Mejuah-juah man banta Mamre, salam sehat, ras enggo ka seh paksana kita guna ngelakoken PA-nta i bas paksa enda. Si sikapken Pustaka Si Badianta ras bimbingenta, janah si gargari ka dage kebenaran Dibata guna sipakeken i bas kegeluhenta tengah-tengah doni tinepa Tuhan. Si benai dage PA-nta i bas paksa enda, rende lebe kita bas Endenta nomor 426. 426 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur ka man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab i bas paksa enda jujurken Kam denga ka kesempaten man kami, terkhusus Mamre, guna ndatken kebenaren kataNdu arah bahan PA kami. Anem i bas kami ngelakokensa, Bapa, tetap denga langa banci kami jumpa sara sebanna secara kepulungen kami bagi si enggo-enggona. Tapi tek kami enda pedas pulih, ras labo e ngkurangi ketedehen ate kami, ncidahken kinirasadan ukur kami guna ndatken kebenaren kataNdu arah bahan PA kami. E maka pedauh-dauh gia ingan kami kundul, ras-ras kami ngoge, ras ncubaken ndatken kebenaren kataNdu e arah perikop kami, Bapa. KesahNdu si Badialah nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu e ngalokensa namaken ku pusuh jenari makekensa segedang-gedang geluh kami. Mari pedauh Kam ukur kami si la ngena atendu ras kerina si nganggu kami, Kam saja dage si ngerana arah bahan kami enda, sebab kami kerina anak-anakndu Mamre enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi perikop bahan PA-nta sekali enda, ibuat i bas Kitab Imamat. Imamat bindu 18, Imamat 18 ayat 24 seh 30. Imamat 18 ayat 24 seh 30, mari dage sicubaken si nen Pustaka Si Badianta, bagenda kap isuratken. Ola ipemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih enda. Sabap bage me perbahanen kalak perbegu si erbansa ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak, kulihi, perbahanen kalak erbansa maka taneh e la bersih. E maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si tading i je. IlakokenNa kerina perbahanen si ciga ate e, e maka negeri e lanai bersih. Tapi kam la banci bage. Kerina kam, subuk kalak Israel ntah pe kalak asing, arus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e bagi iutahkenNa kalak perbegu si ngianisa ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu. Ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." Enda me kata ndai. Sekali nari, juah-juah man banta Mamre, salam sehat man banta. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Bahan perikopta enda Kitab Imamat, arah gelarna pe tentu sidat i je kata imam, aturen imam-imam. E me iaturken i je uga imam-imam pe erdahin, uga orat nggeluh bangsa Israel beribadah man Tuhan. Jadi, em si jadi inti bas Kitab Imamat enda. Jadi, ngerana soal kebadian bangsa Tuhan ngamini, ngayuken kebadian si lit i bas Dibata si enggo milih ia. Tentu sieteh kal senina-senina Mamre maka litna Kitab Imamat enda e erdandanken Dibata enggo milih bangsa Israel jadi bangsa pilihenNa. Situhuna e nge si melatar belakangi. Enggo ipilih Dibata bangsa Israel jadi bangsa pilihenNa, e maka sebagai bangsa pilihenNa, la banci lang dage ia ertanggung jawab ncidahken Dibata si isembahna e arah kegeluhenna. Allah itu Maha Kudus, Maha Suci, Maha Baik, Maha Rahmani, Maha Memberi Berkat. E me bage me la banci lang bangsa Israel ngayukenca. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, e maka i bas perikopta enda pe tangkas kal maka situhuna i jenda terlepas lebe soal moral secara kegeluhen sosial masyarakat. Tapi perlebe e me persoalen kewibawaan Dibata uga iayuken i bas kegeluhen. Jadi, enda jadi catatan man banta i bas nggargari perikop enda, senina Mamre si ikelengi Tuhan, sidat nge kuakap e. Ternyata kepeken bahwa bangsa Israel ipedarat Dibata, dikeluarkan dari tanah perbudakannya di Mesir dan mengantar mereka ke tanah perjanjian. Memang tanah Kanaan si padanken mulai kin man Abraham, Ishak, Jakup, ras man bangsa Israel. E maka berkat kalak enda ke daerah e, jadi sidat situhuna kepeken maka labo demi mengintervensi, njajah, mpelawes kalak enda bage-bage saja, ras e target utama, kepeken labo. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi kepeken kai si jadi i je? Justru kehadiren bangsa Tuhan i taneh perjanjin ndai adalah ncidahken kegeluhen yang berbeda. Sekali nari, ncidahken orat geluh si jauh kontras dengan kehidupan masyarakat yang lebih dulu mendiami daerah itu. Jadi, e sada hal si perlu lebe sigarisbawahi, terlepas soal kai kari ndai enggo sidat memang e, senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi ternyata bahwa inilah misinya Allah mengantar umatnya untuk menduduki tanah perjanjian itu, bukan hanya untuk memberikan berkatnya kepada bangsa yang diberikan tanah perjanjian itu, bukan hanya dalam rangka mengusir orang yang mendiaminya lebih dahulu, tapi justru jauh lebih penting dari itu adalah untuk menghadirkan kehidupan yang dikehendaki oleh Tuhan, yang dihidupi, yang dinyatakan menjadi kesaksian hidup oleh bangsa yang dipilih Tuhan menjadi kepemilikannya. E jenda sidah kita, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Kepeken maka igambarken maka taneh iani kalak Israel enda, sope si iani kalak, ya, kita la pedah ngerana soal suku bangsa, karena bisa pula nanti kita terjebak ku bas pemikiran-pemikiran si picik. Tapi kehidupan moralnya yang perlu kita soroti, bahwa ternyata dari segi kehidupan mereka di tanah yang mereka tempati itu adalah justru melakukan perbuatan-perbuatan yang sangat jauh dari kehendaknya Tuhan. Perbahanen-perbahanen si melket pe, perbahanen kalak perbegu. Ya, maka ayat pertama bas pasal perikopta ndai, "Ola ipemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih. Sabap bage me perbahanen kalak perbegu si erbansa ia la bersih. Bage me perbahanen kalak perbegu si ngani taneh e i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan." Dan dengan perbuatannya itu, justru dia bukan hanya tidak berkenan kepada Allah, tapi justru merusak tanah itu, keadaan itu, sehingga justru diilustrasikan di sini bahwa tanah itu justru memuntahkan mereka. Iutahkenna kalak ndai i bas taneh e nari. Gitu kira-kira sedekah enda. Jadi, e lebe perlu sitangkap, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, ya, sekedar sepintas saja kal, sekedar sepintas saja kal, banci sinen kai-kai kin e, oge saja arah ayat-ayat sebelumna. Enda sepintas saja, kuakap enggo sieteh kerina Mamre, tapi jenda me, ibereken Tuhan peraturan-peraturan enda nina kai e, "Ola kam ersada kula ras keluargandu. Ola ijurukenndu bapandu alu kam ersada kula ras nandendu. Ola ijurukenndu nandendu jine. Ola ijurukenndu bapandu alu kam ersada kula ras ndeharndu si deban. Ola kam ersada kula ras turangndu ntah pe ras turangndu si bas ibaba nande ngudandu. Ola kam erseduka ras kempundu si diberu." Ia, mereha siakap mungkin ngogesa, tapi itu nats. Si kuoge ndai mulai ayat 6. Bas perikopta ndai pasal 18 ayat 6. Ertina atena katakensa, inilah perbuatan-perbuatan keji di matanya Allah yang membuat mereka tidak berkenan kepada Tuhan, bukan hanya tidak berkenan kepada Tuhan, tapi juga diilustrasikan itu merusak keadaan alam, bahkan tanah yang mereka diami itu, sehingga digambarkan bahwa bahkan tanah itu juga ngutahken kalak enda, memuntahkan mereka. Jadi, alu bage senina Mamre si kelengi Tuhan, tersirat kepeken bage me lagu langkah bangsa perbegu si catatken bas perikopta enda, sope denga kalak Israel i je nggeluh. Jadi perbahanen si bage kepeken la ngena ate Dibata, labo saja la ngena ate Dibata, tapi taneh e pe ngutahkensa nari, lau ise pebure. Sitik cataten man banta kerna si, si penjajang, senina Mamre, intermezzo saja man banta, ya, Uga kin taneh enda ngutahkenca? Adi kalak enda memang dikeluarkan dari tanah perjanjian itu dan nantinya akan didiami bangsanya Tuhan. Genduari enda lit peburo, banci jadi lang siidah. Tapi ternyata ketika kehidupan moral kita rusak, turah erbage-bage sinanggel, ya, pinakit ras debanna kerinana, medesken erpenulak enggo kegeluhen enda nandangi kita, doni enda. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, e kepe konsekuensinya bukan hanya merusak kewibawaan Allah yang memilih kita, bukan hanya merusak hubungan kita dengan Tuhan, bukan hanya menodai kewibawaan Allah dalam hidup kita, tapi juga perbahanen-perbahanen si melket ndai justru e merusak keadaan sekitar seh ku tanehta pe seh maka iutahken. Jadi, kuakap catatan lah pada gedang kita ngerana soal si e, senina Mamre enggo sidat pesanna, kita Mamre lebih meteh soal si e. E maka, ketika orang Israel ditempatkan di sana, mereka harus menunjukkan bedanya. Tampil beda ras kegeluhen si alu kai e, e me la ngelakoken perbahanen-perbahanen si ndai. Renangken kai e, renangken Dibata enggo milih bangsa Israel enda jadi bangsa pilihenna, bangsa si ipebadiakenna, labo si la njagai kebadian Dibata, njagai kebadianna alu ndauh ras perbahanen-perbahanen si melket e. Kata gendek i bas perikopta enda. Janah sekali nari singetken i je, maka labo saja e kepeken guna njaga hubungenta ras Dibata ras njagai dirinta, tapi untuk menyatakan satu bentuk kesaksian hidup yang berbeda dengan lingkungan kehidupan yang tidak berkenan kepada Tuhan. Ncedai orat nggeluh, ncedai taneh inganna tading, ya, taneh inganna tading tentuna termasuk i je lingkunganna, masyarakat, dan seterusnya. Engka maka igelari pe kai si cakapken kita enda termasuk penyakit-penyakit sosial masyarakat bage isingetken. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Uga dage harus enda, ayat terakhir, ayat 30. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahku. Ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e, ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Engkai e, atasna, ayat 29, ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata." Ini catatan kita, Mamre yang dikasihi Tuhan. Jadi, persoalan ini adalah bukan persoalan hanya kehidupan sosial masyarakat, tapi yang hakiki adalah persoalan kehidupan orang yang sudah terpilih menjadi umat kepemilikan Allah, harus menyatakan kewibawaan, kekudusan Allah di dalam hidupnya, alu ngelawan si situhuna ia sendiri menyatakan bahwa aku tidak terpilih, aku la erpengue, la erpengayu, la kuaminken aku bangsa Tuhan. Itu aku kita Mamre labo bage. Jadi perbahan-perbahan si ndai kepeken adalah dalam bentuk penolakan, pemberontakan keterpilihan kita oleh Allah dalam kasih-Nya menjadikan kita anak-anak-Nya. Jadi, catatenta i jenda, Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, labo saja, ya, jaga kesehatenta tentu e pe luar biasa. Tapi lebih dari itu, menyatakan kesaksian hidup yang berbeda. Kenapa ini? Karena perayaken-perayakenta sebagai bangsa pilihan Tuhan bagi bangsa Israel ndai, tentu enggo lit tugas panggilan, ras kai si jadi perayakenta. Sama dengan hari ini kita sudah dipilih menjadi umat kepemilikannya Allah, sudah ada tugas panggilan kita. I bas kita jadi anak-Nya. Kai tugas panggilan kita itu adalah hidup memuliakan Allah dan menjaga kemuliaan-Nya dalam hidup kita ini. Dan kita lihat sejarah perjalanan hidup Israel, saudara yang kekasih Yesus, ketika ini berjalan dengan baik, kepeken, kai si iayaki kita bas doni enda, keriahen, kemalemen ate, ketenengen, kedamaian pusuh, kesangapen, damai sejahtera, sukacita, kepeken adi erlajar kita ku bas sejarah perdalanan bangsa Israel, justru ini ketika mereka temukan, mereka dapatkan dan mereka rasakan justru ketika mereka menjaga hubungan yang kudus, dengan Allah yang mereka sembah dan melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. E kepeken maka idat. Jadi bicara ngerana kita arah pihak si ngelakoken perbahanen-perbahanen si melket ndai, labo kuakap kita Mamre, labo kuakap kita. Tapi bicara si kaji, si berpenungkunen bas pusuhta, labo berhak kita menghakimi. Kai nge si ayaki kalak e, si ngelakoken perbahanen-perbahanen si di mata masyarakat saja tidak berkenan. Ndai pergaulan bebas, tentu si debanna ka pe menyatakan, mendewakan kesenangan-kesenangan dunia enda si labo reh bas Dibata nari. Ntah kai deba e. Apa yang mereka kejar? Ya, pasti kesenangan. Maaf adi kupake istilahnya, kenikmatan hidup. Tapi ternyata ketika ini yang dilakukan oleh manusia, jangankan mereka mendapat kenikmatan hidup, kesenangan geluh ndai, boleh jadi idatken tisik, tapi justru kiniseran. Labo saja turah erbagai-bagai persoalan, taneh pe erpenulak, artinya alam pun gak berterima kehidupan sebenarnya, jenari Dibata ka pe erpenulak. Ngakuken kita jadi anak-anakna, e si paling penting, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Adi bage, kita bersyukur atas keterpilihan kita sebagai umat pilihan Allah. Sebagai umat pilihan Allah, kita tidak dikuduskan, diserapken, ipebediken jadi sikerajangen Dibata. Karena itu kita wajib menjaga kekudusan Allah dalam hidup. La kin ietehndu maka daging kulandu e, e me rumah pertoton ni Kesah. E si perlu sijaga, ras paksa e sijagai kepeken, maka kai si iayaki kalak ngelakoken perbahanen si melket ndai, situhuna kita ndatkensa tanpa konsekuensi, turah ka perbeben yang lain, lang si ndai me, ya, kesenangan baba kiniseran. Oke, kira-kira bage. Tapi kesenangan kita, si dat kita i bas kerembakti ras Dibata, labo erbuahken kiniseran, tapi ertambah-tambah kesenangan. Anem gia lit, katakanlah bentuk sengsara, si harus kita ngamper bana, nimbak peraten daging, nimbak peraten daging enda mungkin sada bentuk kiniseran, tapi kiniseran si lebe si lebe baba kita ku bas kesenangan kemalemen ate si isikapken Dibata. E maka, sirangi perbahanen si melket nina perikopta, nina temanta. Alu bage, kuakap pesan jelas, tegas, si aloken kita sekalenda Mamre si kelengi Tuhan, kita enggo me kuakap bage, tapi kepeken arah perikop ndai, labo bias kita saja la ngelakoken si e, tapi la banci lang sisaksiken ku sekelewetta bahwa kehidupan yang seperti itu tidak berkenan kepada Tuhan, bukan hanya tidak berkenan kepada Tuhan, tapi penolakan atas keterpilihan, Allah menyatakan kasih-Nya, dan bukan hanya itu juga, membuat dunia ini menolak. I bas erti dunia enda pe lanai ingan si sikap guna iiani, me bage me adi siterjemahken genduari, tah kai deba pinakit lanai siantusi kita pe, labo nandanken adi genduari virus corona, langa ka sidat ujung pangkalna e, tapi perbeben, tapi perbahanen-perbahanen si melket si erbuahken kiniseran ndai, enggo sieteh kai e, tapi e bentuk-bentuk dage taneh ndai tidak lagi tempat yang enak didiami, bukan karena tanahnya yang rusak, tapi justru kita merusak keadaannya sehingga dia lagi tidak bersahabat bagi bangsa perbegu ndai. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, sekali nari kata pendek yang menjadi ketegasan e me, kam enggo ipilih jadi anakna Dibata bagi bangsa Israel ndai. Sirangi perbahanen si melket, lakoken kai si ngena ate Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si persingeti kami maka desken bangsa Israel, kami enda enggo akap terpilih jadi sikerajangenNdu. Janah nangken enggo terpilih jadi sikerajangenNdu, la banci lang dage kapi kami enda nggeluhken kegeluhen si berbeda bagi si ilakoken doni enda, si ndarami kesenangenna saja, si labo mperdiateken kemulian Kam Dibata si nepa langit ras doni, si labo mperdiateken kiniulin-kiniulin i bas doni tinipaNdu enda, subuk hubungen-hubungen si mehuli di tengah-tengah masyarakat, bage pe kiniulin taneh si niniken kami enda. Si perulihenna e me, la ngena ateNdu itulakken taneh enda tentu kegeluhen kehidupan sosial masih beceda. Tapi kami sebagai bangsa Tuhan, nggeluhken kegeluhen nirangi si melket, tapi nggeluhken kegeluhen si mulia, Bagi enggo permuliaken Kam kami, Bapa, rikutken bagin si iberekenndu. Kesah Kudus si Badia nampati kami, makeken katandu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, rikutken semalna kita RPA, e maka sisehken me persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas Endenta nomor 323, 323 ayat 1 ras 2. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh, iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, ulangi dosa. Ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenaren, nggeluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh, iberena kita menang, menahang ras senang. Seh me kita ku bas pertoton persembahen syafaatta, tapi supaya ibabai kami pertoton persembahen syafaatta secara umum ibereken man banta kentisik kal waktu guna nehken topik doa pribadinta. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Meriah rikut malem kal ate kami, o Bapa si ni Surga. I bas keterpilihen kami jadi anak-anakNdu, nggeluh kami iserapken i bas doni nari jadi sikerajangenndu. Janah igeluhken kami me geluh rikutken si ngena ateNdu. Gara-gari kami peratenNdu i bas kegeluhen kami enda ras idalanken kami, Bapa. I bas si e tangkas kal igejapken kami lias ras perkuah ateNdu. Malem ate kami nggeluh i bas kerembaken ras Kam. La kami kekurangen keriahen-keriahen bagi si idatken anak-anak doni enda, denanken si e mesikel kami ngataken bujur man baNdu, termasuk arah pasu-pasuNdu si impar man kami, e me arah persembahen kami enda pe. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan, kesaksin, pelayanen. Jenari resen kami geluh pribadi kami, jabu kami ku adep-adepenNdu, Bapa. Gelah banci ipakeken jadi saksi kebenarenNdu, jadi saksi kemulian, jadi saksi kebadian i bas kegeluhen enda, sebab bage me peratenNdu kami nggeluh. I tengah-tengah doni i ja kami itamaken Kam tading. gelah iidah dage kami tampil beda, tapi labo beda bage-bage saja, tapi ncidahken maka kami enda banci jadi sira ras terang i tengah-tengah kegeluhen si mbue kal ndauh bagi sura-suraNdu, si igelari bas renungen kami ndai perbahanen-perbahanen si melket. Bapa si ni Surga, bere gegeh pengasupen alu KesahNdu si Badia man kami ndalanken si e. Jenari tuturi kami tole i bas beraktivitas, i bas kegeluhen kami tep-tep warina. Anak gia paksa genduari enda lit denga kami i bas kondisi si khusus, tapi asa si banci lakoken kami, waktu si bereken Kam man kami, banci pentar kami makekenca nehken peratenNdu. Tek kami, Bapa, i bas pagi-pagi e, bagi bangsaNdu Israel ikelengi kami bas kerina paksa-paksa, bage me pe kami ikelengi bas kerina paksa-paksa. Endesen kami dage, jabu kami, pribadi kami, ku bas tanNdu saja. Tole Bapa, toto kami ku Kam, kerna kai si lakoken kami, gerejaNdu guna jadi sira ras terang. Bage pe si bertanggung jawab kerna erbahan pembinaan-pembinaan nandangi kegeluhen masyarakat gelah nggeluh rikutken oratna nggeluh bagi manusia tinepaNdu jine. Ndauh i bas perbahanen-perbahanen si melket, si gelari kami paksa genduari enda penyakit sosial masyarakat. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken si e. Janah kalak si enggo tersempat ndabuh ku bas si e, Bapa, mari Tuhan, bere kesempaten man bana guna keke i bas kegeluhen si bage nari pe. Pelayan-pelayan si sehken man bana pe pasu-pasu Kam, terkhusus pe si lakoken gerejaNdu. Jenari Bapa, totoken kami pe, keadaan kami genduari enda pe, dandanken lit kekhususen sehubungen ras virus corona si ndampar kami. Tuhan, i bas pagi-pagi e pe kesempaten man kami guna nggeluhken kegeluhen si mulia. La kami terpancing guna ngelakoken perbahanen rikutken perukuren kami i bas paksa genduari enda. Tapi erpenggurun kami man Kam Dibata si sembah kami. Jenari alu kepentaren si bas Kam nari, kami menyikapi kebijaken-kebijaken si tuhu-tuhu banci ilakoken kami guna memutus rantai penularan virus covid enda. Alu bage pedas perbeben kami ngadi, Bapa. E maka pasu-pasu Kam asa kerina usaha kami guna pengadisa e, termasuk i bas kami njaga stamina tubuh kami, termasuk i bas kami disiplin, njaga jarak, tapi labo saling kucilkan, ras debanna si arus ilakoken kami, Bapa, pasu-pasu Kam e. Janah tentu la terligen matandu ku pusuh kami gelah pedas min pulih keadaan enda ngadi perbeben kami enda, semaka PA-PA kami Mamre pe bage pe ibadah-ibadah gerejawi lebih asa si enggo-enggona banci terulin si lakoken kami, Bapa, enda keten ate kami. Bangsa negara enda pe endesen kami ku bas tanNdu, pasu-pasu Kam menyikapi enda terkhusus pemerintah kami, gelah pentar, Tuhan, ras kerina banci mendukungsa seh maka la ertambah-tambah perbeben rikutken perbeben si enggo lit e. Mungkin enggo lit terimbas ku bas perekonomian pe, tapi i je pe pentar rakyat Indonesia enda menyikapisa, banci mengkelola si lit alu maksimal, ras tetap beraktivitas alu keadaan si khusus tapi maksimal, tek kami bas si e tangkas kebayakenndu. Bage me Bapa, kalak si di lapangan menangani orang-orang medis ras si debanna kerinana, sehubungen ras COVID-19 enda ipasu-pasu Kam, si penakiten pepalemken, jenari kalak si bas pengawasan disiplin ia jaga diri, la mela ia, tapi jagana kami pe, anak gia harus jaga kami jarak ras ia, la kai kucilken kami, alu bage kedaten kami sipaudak sipengole guna mpengadi perkembangan virus COVID-19 enda. Bapa si ni Surga, umputen kegeluhen kami ras kerina kegiatan gerejawi bage pe geluh kami tep-tep warina, tengah-tengah bangsa negara kami enda pe endesen kami ku bas tanNdu saja. Enda me toto ras persembahen kami sehken kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta dage rasa-rasa ertoto, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bere kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta Mamre, salam sehat banta kerina, PA-nta enggo dung, jumpa ka kita kari i bas paksa-paksa si deban. Terpuji gelar Dibata. Amin.